martang yang mahita. Dame ni debatana sumurum cen saluhu na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni debatari hita ima na tersurat di buku Efesus bidu 4 ayat 1 ayat 7 songono mahata ni debatan. Taringo Tuhan sadaw ni Kurian. Asa aku natarikot di bagasan Tuhani huapoi mahamu. Parangi kamu ma natama. Obar tu pajuon ng songgok Tuhamu. Martorok ni roha si tutu marlabok cala marlabas ni roha. Masih hayat di bagasan roha na hulog. Haring gasuk kamu ma mangaraduting asa daun ni todi. Pinadomu ni dameng. Ay sada do dagingi. Jala sada do todi. Ay songondido kamu terjauh di bagasan sada pakiwimon di pajoni. Sada do Tuhan, sada do haporsyaun, sada do nang padidion, sada do debata, amani sasudi si gonggomi saluhut, si torusi saluhut, jala si ingani saluhut. Amai tuganup kita bidu di basa-basakon asi-asi marguru tu panagihonon ni pangalehon ni Kristus. Ima saha dihamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Adong ma sada barita mardonga poda. Di sadaluat adong ma sa halak parhalado ima laho manikir melayat ala adong moding di hutanai. Diarahon salak parhalado ma tetanggana manikir adong na moding di hutanai. Dung diarahon didok amata parhaladui asalau nasida manikir. Alai alus ni tetangganai didok ma. Ruas ni huriat tado na moding emang. Roma parhaladui daw. Ruas ni huria addo ninna amata parhaladui manganusi. Dungido amat taima hamu malau ninnama dang olo diarakon la manikir namodingi ala dang dongan sahuriana ala dang dongan salungguna gawe dang dohot laho manikir. Dia makadonga sapa porsyaon taida masikap ni ruasi amatai patuluhon dia mai dang sada di haporsyaon dang sada di pakilalaan na marhabuk ni roh holan ala pulik huriana gawi dianggap dodang donganna ala pulik huriana dianggap dodang boy masih pikiran boy nama sadu dipartikiano songoni dia makadongal holan nama si pikiran holan akan amardongam mak akan asarobang sa pikiran basa huria sahuta baholan ido hasomalan
apalagi berbeda agama, maul nih. Bahkan mardonga pe maul, mardonga pe holat tuak kana sa korongna, ot nang songoni holan sa huriana, modang sa donga sa huriana dan donga sa margana, badang ta pardongana ni imo marupani, holan asik kuriana, badang marsaor beton, bapak sing asik kumabima di pernguluna apalagi, lem di perbulak-bulak mak taringut tuh haporsiona. Mulu donga sahuria ba, ima dihakolongi, jala ima dianggap dongan. Bahkan ido na masa nang taida di tonga-tongan itu puko di huria Efesus. Asa na nang dohono ni si Paulus do tu huria Efesus. Dia may unang adong be bako na parwarwahon. Bako na dirina na duminggan unang adong be mampamula-mulaton unang say rara be akka na masyalangan unang rara be na masiharatan akka parsalisian bahkan akka perbada-badaon dia kerus ni huriay baka piga hali si Paulus nang di huria Filipi pe di paingot doi. Asa na nga dong napatipu-tipu diri na huriay. Asa jupang manian, asa daon. Asa rin doon ni si Paulus do luar biasa do talitong nga ima taringo tu huriay. Asa buhay mga radoti di bagasan asa daw nito di do penay do ibana sa dadag do ita. Sa dato di do ita, so nito na tarjo ita di bagasa pagkirimon. Sada do Tuhan, sada hapor siyam, sada do ng padidiyo, sada do di bata. Alay marakang kudang do pinamasa na nakilala. Bahkan gereja-gereja paling banyak akhir-akhir ini yang merasa baptisannya lah yang paling baik. Yang merasa Tuhannya lah yang paling baik. Yang merasa imannya lah yang paling kurus, imannya lah yang paling nikah. Bahkan Tuhannya lah yang paling luar biasa. Kuda kalah na songon hidup di pertikian. Abe didok si Paulus mani pada setrupu tahun. Asa naing do ima na kaya yang ngudu ni huriay nang ngudu ni col manapur si dia mana asa hidup berdampingan. Molo hidup na berdampingan lapatan na ala ni hapur siyaw ala ni panadot tadi di bata kun na kaya nga nido unang adong bedita pa niya masih harata unang adong bedita. Ima nak kaningani na sa itadok gabi masa tu perbeda-beda manang tu parsalisian tu masay balgado harugian di parsalisian ini baik di keluarga, baik di marga, baik di huria nang dilihat bang sotonan di portilion tidak dapat korhonnya ke parsalisian ini. Tay daro pakorhonnya ka perbeda-beda uni ala na makilala ka ng malo. Alaw na merasa na tumua umalo kebat umora. Gabi patubu akka jarak patubu akka parsalisian. Na malo ledang boy perguruan. No to aledang boy ajaran. Basu sama tomolui. Susah manang akka pakamaran juni. Asa dauni. Alam ni masay menarik do hita molo biara katan di bata hita ima taringo tu apa ni para pesalmen di pesalmen 170 ida ma dengan nai dohot sonang nai molo tumpungu sauduran aka namar-hamarangi do hita di toppa di bata. Namar-hamarangi do hita di Portilion, namar-hamarangi do hita di Hurion, asa tumbango lumahatay unang masih sarbu tabi hita. Alaya dong maiman akangani asa semangat jala di bagas turpuk tahun. Bagaimana kita akan membangun harmonisasi kehidupan di tengah-tengah gereja,
di tengah-tengah lingkungan, di tengah-tengah dunia ini, ibadah ni si Paulus asa masih jakonan martoruk ni roha ninna di ayat 2. Marlabuk ni roha, marlebas ni roha, masih ayahen di bagasan holo. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Tatamna do tajomna, rimni tahido guguna. Asa molo di bagasan hasadao kita. Asa di bagasan ima posniroa kesatua kita kani. Ida utama, ima dasor ni hapor syartai, nan di tengah-tengah ni negara tong. Ia hasadau tadi negara tong bahwa kita di negara kita Republik Indonesia ini unang-adong na merasa na paling benar, unang-adong beka perdebatan terhadap kelompok minoritas dan kelompok mayoritas dan kelompok-kelompok kecil, unang-adong bena merasa daerah namion utanami dong ikut sada pemahaman duita dari Sabang sampai Merauke, kita adalah satu, yaitu bangsa Indonesia. Hidup bernama saya maul jalawa be kita olo batu akka hagaoro kagaoro. Alai mau lihat emang dia mata Insinyur Soekarno. Napatupakon naman do nang menyampaikan pidato na namangaliun gagasan bangsa kita negara Republik Indonesia. Dasar negara Indonesia adalah Pancasila. Luar biasa dwi. Ia sudi mahita makanguluhon makna dan tujuan lapatan di Pancasila yang mengatur kehidupan berbangsa dan bernegara. Tutuna kay molotai desian sila pertama sampai sila kelima. Bagak jala bersemangat duhita. Dan aduk kita name rasa di tengah-tengah ni bangsa na kelompok na geleng na tersingkir na merasa diri yang paling besar dan adoi. Alania alasada duhita ima di bagasan undang-undang dasar nabinain ni pamaretata ido dasar ini kata Pancasila alani ikodono tado tidak mah persoalan ahado nama saharwa di Efesus. Persoalan namasa di siima perbedaan latar belakang budaya, ketidakharmonisan nataida antara ni non Yahudi, Yunani, Yahudi, Romawi, na merasa ala Yahudi natunikos. Jadi masih buan di mana kani perbedaan itu menjadi semakin meruncing persoalan nasidah, termasuk budaya nih Yahudi, Yunani, do Romawi, soal makanan yang haram itu juga dipertentangkan, soal sunat itu juga menjadi pertentangan, soal hukum Taurat, soal berpuasa, soal beribadah. Titik-titik nih perpecahan ini, persoalan ini. Habe ikut dono tadu bahwa perbedaan budaya itu adalah kekayaan. Hamoral dui. Itu benar gabi gutur bangsoi, gutur huriai. Nah berdua aku nih dok tadu ima. Persoalan namasa di Uli Efesus tentang moralitas manusia. Bahwa moralitas ni bangsona adong di Efesus di Kuriai ima termasuk kepada pemujaan Dewi Artemis. Ima kesenangan dunia. Lapatanna kehadiran ratusan gadis cantik yang berfungsi rangkap sebagai imam dan sekaligus sebagai pelacur suci di kuil-kuil Artemis. Itu persoalan di sini. Persoalan dogma.
bahkan gabe tarida manakangani immoralitas ni colmai nalam hancur gabe kudang mah hasisiga jala didok si Paulus mah asa di kaula sada do hita ditaringoti ma ima natariko do hita di bagasan Tuhani huapoi mam asa taparangi humana tama obar tu pajon na songgok tu hita dia me ima hasadota alani Kristus hasadota alani Tuhan Yesus do pusat ni hasadota jala di bagasa Tuhan Yesus do hita nakangani memiliki iman nakangani kerendahan hati martoruk ni roha dohot marlabuk ni roha dohot marlabas ni roha ada lapatan ni ima ala di bagasan Kristus do adong pangalahui sikapi ala di lumari Kristus do dirina semua katuban asa bui rap do tita jalan di dok manakangani dasar kesatuan kita adalah tidak membuka ayat opati satu ayat onomi sadar do kita sadar todi sadar lagi jala sadar pajoni sadar Tuhani sadar hapor syau sadar pandidion sadar ama bisa sulit si gongkom saluhut si toru si saluhut jala si ilani saluhut ima gabe baik kita gabe sadar di bagasan Yesus Kristus atau asa saluhuk nama ita makaporsyai mangaradu di kasadauni di bagasan toti jami tata minggu sadario terlu mau memang dipatak kesma di ayat pitui ala itu ganop kita bido di basa-basaon asiasi margulu tu panangi onon ni pangalihon ni Kristus namar lapatan du itu ita ganop kita masih buat ulot tabido merangkap dulu ta adong dui nagabi supir adong dokter adong pegawai macam-macam do ulot tai asiasi alai kotarida masih ima dalata mangalehon asiasi dalata mamelehon itu di bata tapi lehon itu di bata ulot tai adalah memang kamu latihon asa totok kita iman dengan marparbuwi so mendalata majalo silikul ni di batadwi atau iman lain hidup di bagasa tubuh tahun dia kamu ladong perbedaan berbeda tai dono matu hita dia mai asa tum hamorau mai di tonga-tonga ni hulia tonga-tonga ni bangso di tonga-tonga ni portibion hidupin na hidup nang di Johannes si asa sada nasida namar lapatan asa sada portibio sada hita sahata hita dalat may mamuji na pasangapod di bata tapadaw mapasalisiyan tapadaw maperbada-badaan tapadaw manasay mga luluy hasangapot tu diri dan jabarta say mga luluy hasangapot jabar ni di batadwi ulaon na masijako ng matauda ulaon na masituko ng matauda ulaon dalat tabohado asa marsangap di bata ido soso ni si Paulus tu ita asa marhite imanakangani ditaniakot kita asa totong taingot hasa daun ni huriyay na marhite asa sahata jala totong imagobaran ni pamatang ni Kristus itari dari ita unang besaya dong be borat sabulan urang besay lo borat tamar nida dibugi dan namar lapatan ni ngul somoni dan namar lapatan jol mana say hidai sida dibugi ay dia suguhod de papado ido nama buan kesenjangan ni namar nida buhi ido mabuan hagut turhaga oroni mamula persekutuan ini amai di bagas to
Unang adombe na nirasa di halak jahuni do naso jahuni nang somonyaka langsung as. Jawab kadong asaha porsyaon molo pe bagas situtudo lubang jurang parkolangan ni halak jahuni do naso jahuni na di huria Efesus. Alai naing ma dile kon hata ni di batado tu hita di bagas atiku sada do hita. Nama lapahata may ikolam sikok papataro tahasa daw ni ditonga-tonga ni negara tahun terlu mo bima ditonga-tonga ni namasa ditonga-tonga ni portibion ima pandemi COVID-19 siyon unang besay torok behita napasitong-sitong diri unang behita madabo to akka kesombongan torop siya kuriyay do talak Kristen na seneng mamaki hasurungan na kalimada butuh kesombongan rohani dihagi jakok kasurungan na di parbinotoan di hatani di mata di talentana di hamalon na doa kasurungan nasin hidup benadang jupak kasadaw ni naporsay di sadok portibion. Alani dia makadongan sapor asa jumpa kasadaun ikon olo hita martudu-tudu ime songon eme baru eme ima saya uduk do eme napornis jolma semakin burju semakin marisi semakin dia menguasai dan semakin banyak berkat Tuhan lem uduk doi alai say halak na dirgak ima songon eme na lapu ngomay eme na somarisi tudus deh ia tudus ni halak ngolu nama biar tu bata ngolu ima nak namar tolu ni roha na labas namar seroi lap uduk dui saliling subui halak Kristen maka nguluhon songo bakonyai dan jupang dialak Kristen kasadaw. Songon tido aiki dah kiamang lalu dah tunai timipui. Alai taida ma air itu selalu mencari ke bawah. Lem uduk dui. Ia aik semangalu inganan na tumoru dui. Jala saya marsada do sudi aik. Dangolo ba puli aik. Ido benar marsada do tulau songoni mahita ikom marsada da ngolo ba puli diri aku ni gabi pangalabohi do aiki mangalabohi rohani colme mangalabohi hanguluan aiki do gabi sada ko baran ni hasadao asa gabi labok ima molo hado kita saita lului do ai asa labok pagkilalatan molo jupang na somoni jupang mahasadaon dialak Kristen lambok sada do Tuhan sada do hapor siapa atong tapak kema aka asi-asi law pabargahon lomo ni rohani di Bapa amin mau lihat ma Tuhan di palasohan sada di tonga-tonga ni Hurian di pangsongan Indonesia nang yon unang adong behami Tuhan nama kilalau na paling pistar uburju ugebat alai sadu nama hami Tuhan sada di bagasako mau lihat ma Tuhan diyo amin.